Hello, Let. May baby ka, Let? Meron? Lagaan mo, baby, ha? Love, ha? Oh, very good. Love, baby, ha? Pati lagaan mo sarili mo, ha? Let. Anong hanap mo? Be, tingin daw si teacher. Be, wow, upo, Let. Very good. Very good ka? Tapos ka na kain, Let? O saan ka man punta? Jam? Jam ka dyan? Anong hanap mo? Anong hanap ni Let? Halika, Let. Inom ka water? Inom water, Let? Ha? Uhaw, Let. Bait man yan, Let. Galaw tail. Ang aming Colette na mabait tuyag lang. Mabait sa lahat. Sa lahat ng friends niya, mabait yan. Uhaw man siya. Kaya, inom siya water. Inom water si Colette. Take your time, Let. Tapos na, Let? Tapos na inom water? Anong hanap mo dyan? Anong narinig mo? Ang antil-til namin, galaw-galaw, very good. Love you, Let. Sit down. Uy, very good. Sit down man siya. Tingin, Let. Tingin, ma'am. Be? Tingin daw, be. Tingin kay ma'am. Ang aming makulit na mabait. Nandyan man sa lababo may tinitingnan. Ano? Meron? Wala. Meron? Ay, handahan, ha? Ingat lang yan, Let. Dandahan lang, Let. Ay! Ano pa yan? May nakita kang... Ano yan, Let? Wala. Nakatakbo. Friend yon? Friend? Saan sila tumakbo si friend? Saan ka man? Hanap ka, friend? Okay, Let. Diyan ka sa ilalim. Dobe? Hi! Hello, Let.